таусылып тамыздың соңғы демі. Күз келіп жайғасты өз тағына, кездесу уақыты 11 еді. Келмедің күтуде жоқ мағына. Махаббат жалыны баяулар, болмадық не қозы баянда. Сағым боп тәп-тәтті сезімде, ән болып шығады ақ райында. Мен сені іздеймін жаным тынбай, көктегі ай жұлдыз арасына. Аққудай сыңарын сағындырған, шақыршы Каспийдің жағасына. Махаббат жалыны баяулар, болмадық не қозы баянда. Ағрайыңдан